Ебать! Эй, куча, я не дотмачу, брат, гонок там дали. Куча, алу или тұрса? Гоз мачал бай там сенес. На братан да бяқ қарап тұршын керек екен, да? Да. Алып тұр, отражатель бітті. Бля, аз қалды. Сапшы басыл. Күлбе. Запс. Чүп қайра. Қайра чөйм бе? Қайра чүрға сен ұрдық. Қайра түше берем. Қарап тұрасың жақындай. Гүлбе ше? Гүлбе өнөшіп. Да, ну, жасын. Жүзгі зеленый букеты роз. Қарап тұрып гүлесі. Ишті жаппайлы өй? Жаппайсың дәлі анан дәлі. Жаппай. Анан басып кетесің. Қағайты, Санияна, Түртсіға кеті тұрған білетін клиптің айынан кетпе қалу айыр етіп. Айыр атып. Брат, құстаға ашты өй? Қанда ашты, брат? Айтып қойшы, брат? Құйта қанда келі отасын, брат? Нормаль. Башың қандай дейді, брат? Соқ, брат. Ветке соқ, ветке, брат. Ветке соқ, брат. Брат. Сілер әнде қылып жатасын. Спагаш шамал байт қазым. Сені есін алмадым. Сен мен жақшылап бармалы. Тяқа жүрін. Бірдеке қош келелді, азыр өкен башқа маңындайынан тиіп кетеді. Тиіпет, жауды. Бұғармап тұрады. Шақырын ләйді. Шабайлы ағлада. Бля, на... Ой! Давай, ақ жолдан башта. Жоқ, бақадан башта да. Давай, бақа. Клип назы Санияның аяғына келді. Құрлаған жерін трек тартылды тауыз мұндайдан қыздармен. Жол. Жамайке! Мен не киемін? Не ұлдасың? Кибелі ғой да. Жамадан. Не киімдерің бар кен ғана? Күтілі қара кен да? Ана кішіне ала бұла. Асыманды.